Hola Geminatubers, ¿cómo están? El día de hoy les voy a enseñar un iHouse que yo solita descubrí que trata sobre TikTok. ¿Les ha pasado que cuando quieren grabar un TikTok y lo quieren completo y obviamente tú lo quieres hacer, ¿no? Lo grabas, pero te das cuenta que no es todo, solo es la mitad. Ok, y abajo parece 15 segundos y la otra parece 60 segundos y le damos en 60 segundos y en donde dice recortar ya no te da la opción y ya solo checas el inicio de la canción y el último de la canción y ya verás que es completo. Espero que les haya gustado. Ojalá que me apoyen con un gran like y que más se suscriban. Y nos vemos para la próxima. Adiós.